Zdravo svima, dobrodošli na kanal 5 Zona. Moje ime je Svetlana i sa vama ću podijeliti svojih 17 godina iskustva u radu sa psima i ostalim kućnim ljubimcima. Ovo je Babe, naša drugarica sa kojom ćemo se družiti u narednih godinu dana i kroz njen rast i razvoj približiti i vama šta je potrebno i prave smjernice za zdrav odgoj šteneta. Babe je rasa Stafford. Staffordi kada odrastu dostižu neku kilažu u zavisnosti da li je mužjak ili ženka, od nekih 25-26 kg pa do 32 po standardu rase. Babe je jedno lijepo i zdravo štene. Babe je isprimala sve vakcine po idealnom programu vakcinacije i sada je već spremna da upoznaje spoljni svijet. Kada štene napuni 3 mjeseca, to vam je kao da imate rani pubertet kod ljudi. Sklono je tome da ne čuje, da možda postavlja nekakve svoje granice, odnosno proba da ih postavi. Tu ste vi da ih usmjerite. Naravno, sve lekcije koje učimo ih uz nagradu i uz igru, jer definitivno tako najbolje uče. Kada počnete da izlazite napolje sa svojim psom, prva i osnovna lekcija koja je potrebna je hodanje na povodniku. Za početak koristite metalni povodac dok pas ne savlada hodanje i dok prestane da gleda povodac kao na nešto što ga sputava u kretanju. Sigurno će se okretati da ga gricka i da pokuša da ga se riješi, tako da ne bi bio prekinut svaki drugi materijal, koristite metalni povodac koji je negdje najadekvatniji za ovaj uzrast šteneta. Kada govorimo o uzrastu šteneta od 3 mjeseca, jedna od prvih lekcija koja vam je sada na redu je izlazak vani, odnosno upoznavanje svega onoga što ga čeka napolju. To su buka automobila, to su upoznavanje sa drugim psima i to je jedna od najvažnijih lekcija koju ćete raditi kada štene napuni 3 mjeseca. Ukoliko imate nekog od prijatelja, ako ima nekog starijeg psa koji je dobar u ponašanju, koji je dobar u druženju sa drugim psima, možda bi najbolje bilo da ovu prvu lekciju upoznavanja uradite sa njim, jer će stariji pas dobrog ponašanja jako dobru lekciju pokazati mlađem psu. Posebno je to bitno da ta neka prva upoznavanja budu pod kontrolom, zato nam je potrebna ta prva lekcija povodac, odnosno da vam pas bude na povodniku, da bi mogli da kontrolišete i njegovo ponašanje ili da reagujete ukoliko nešto krene kako ne treba. Ovaj period, uslovno rečeno ranog puberteta kod štenaca, korigujte sva ponašanja koja vam nisu prihvatljiva i koja nisu dobra za budućnost vašeg psa. Sve te neke lekcije lako uče, to smo sad već apsolvirali da kroz nagradu i kroz igru psi najbolje uče, definitivno. I potrebno vam je samo malo strpljenja, par popslastica ili granulica i mislim da nećete imati nikakvih problema. Nemojte dozvoliti da u početku pas pokazuje neku dominaciju nad drugim životinjama, jer kasnije, kada odraste, može se desiti da naiđe na isto tako dominantnog mužjaka ili ženku, nebitno je i da imate problem. Prvih nekoliko minuta kada izađete u šetnju, pustite štene da prvo iznjuška stvari, da vidi gdje je, da upoznaje ili već ako je to stalan teren na koji stalno izlazite, čisto ga pustite da isprazni tu neku prvu energiju i nakon toga krećete se radom. Znači skoncentrisanost vaša, skoncentrisanost šteneta i dovoljno će vam biti par kratkih šetnji u toku dana da savladate sve ove lekcije namijenjene za ovaj uzrast. Što ste više skoncentrisani na psa i pas na vas, brže ćete savladati neke lekcije. I dalje naoružajte se strpljenjem i onoliko koliko bude uporan pas, budite i vi i znam da će vam ići kao od šarka. Uvijek sa sobom imajte neku poslasticu, ukoliko učite psa na nagradu u vidu poslastice, ukoliko je nagrada neka igračkica, loptica ili nešto slično, također to uvijek nosite sa sobom, ili ukoliko je nagrada jednostavno pohvala psa, ne zaboravite da ga na svaku dobro odrađenu komandu ili dobro lijepo ponašanje
pohvalite i nagradite. Hodanje na povodniku je bitna lekcija za sada iz više razloga, zato što je sada period kada upoznaje druge životinje, mačke, magarce, krave, konje, pse, i pokušajte da ga upoznate sa što više životinja, posebno pasa s kojima će se kasnije igrati, i gledajte da to budu psi raznih uzrasta i raznih veličina. Stariji psi, na primjer, ne vole nešto pretirano da se igraju, a štene puno aktivnosti, i stariji pas će uvijek mlađem psu pokazati, uslovno rečeno, gdje mu je mjesto, odnosno pokazati mu da ne može baš sve da bude po njegovom, i to je sjajan način da oni uče, možda tako čak i najbolje uče. Isto tako važi i kada su u pitanju ljudi, to neko postavljanje na ljestvici hijerarhije je jako bitno u ovom periodu. Ukoliko pas živi u porodici, ja sam stava da cijela porodica treba da bude na mjestu alfe, a onda naravno štene da bude na mjestu omege. Nisam pristalica toga da je nužno da pas ima jednog alfu u svom čoporu, uslovno rečeno, nego da ukoliko živi u porodici, da cijela porodica bude na mjestu alfe, odnosno da pas sluša cijelu porodicu. To je nešto što je po mom stavu jako bitno zbog kasnijeg odrastanja psa i kasnijih, ako ništa drugo, dijeljenja obaveza u porodici, da svako može da ga izvede, da ga prošeta i sve ostalo. To posebno kada govorimo o većim rasama, odnosno o rasama koje su glomaznije, odnosno veće kilaže i rasta. U ovom periodu štene će sigurno htjeti da izdominira. To može pokazati na neke osnovne stvari, kao što je da kada mu date hranu, može probati da brani tu hranu, iako mu hrane ne fali, iako mu igračaka ne fali, ali može probati da u tom periodu dominaciju pokaže na taj način što će da čuva hranu. Naravno da to nećete dozvoliti, jer to su neke za kasnije osnove, jer kasnije ćete na taj način i možda eventualno neke problematičnije situacije rješavati. Ukoliko se desi da vam štena brani hranu, obrok ćete uredno skloniti i sačekati da se pas potpuno smiri i da dođe u jedno stanje gdje više nema želju da brani hranu ili pokazuje dominaciju, i kada vidite da je štene odustalo od svega toga, jednostavno ćete mu opet hranu vratiti na mjesto odakle inače jede. Ukoliko to uradi sa igračkom, na isti način ćete postupiti sa igračkom. Igračke, kao i do sada, nisu dostupne kad se pas ne igra. Kad se igra, igra se, kad se ne igra, igračke se sklanjaju na mjesto koje nisu psu dostupne. Odnosno, znači da ih ne bi gledao igračku kao predmet koji je stalno prisutan tu, nego kad se igra, igračka je dostupna psu, kad se ne igra, sklanjamo igračku. Prve lekcije smo savladali zajedno, to je kao što je obavljanje nužde. Naravno, sada ćete podlogu koju ste koristili u kući, odnosno pelenu, zamijeniti zemljom, travom, i naravno za svojim psom ćete uredno čistiti i kupiti. O tome ne treba ni da govorimo, niti da vas nešto posebno upućujemo u tu priču. Što nas više čisti, bit će nam čistija okolina. Što se tiče ishrane pasa u ovom periodu, od 3. do 4. mjeseca, otprilike je količina hrane koju jede ista. Kao štene od 2 mjeseca rekli smo da ima od 3 do 5 obroka, sada već možete, na primjer, da isključite jedan obrok, da to budu 4 obroka. Naravno, pridržavat ćete se količine hrane koja vam je propisana, odnosno ukoliko pas jede granule, postoje tačno tabele za ovaj uzrast, shodno kilaži psa, i davat ćete 4 obroka, naravno uvijek svježa i dostupna voda ukoliko pas jede granule. Ukoliko kuvate hranu ili pripremate hranu posebno za psa, shodno tome šta mu dajete, odnosno proporcionalno ćete praviti obroke, kao što smo pričali prošli put, proteinska vrijednost i sve ostalo ćete kombinovati već po ustaljenom nekom već sad planu. Postoje stvari koje nije preporučivo davati psima, to su jako začinjena hrana. Začini generalno kod ishrani pasa nisu preporučivi. Davanje kostiju nije preporučivo, posebno kostiju koji se oštro lome, to su pileće kosti, riblje kosti, kosti divljači. Generalno znači da ponovimo sve kosti koje se oštro lome. Slatko, odnosno šećer u ishrani pasa nije preporučljiv, posebno ne stvari koje su industrijske, odnosno industrijski napravljene, ne samo zbog samog šećera, već zbog emulgatora, boja i svega ostalog što psima može da šteti.
To su neke stvari koje nisu preporučljive za davanje. Naprimjer, suvo grožđe je nešto što je čak možda pa i strogo zabranjeno u psima, odnosno može da ih naškodi. Tako da se informišite, idi kod nas, ili već sa svojim veterinarom se konsultujte koje su to stvari koje nisu preporučljive u ishrani pasa. Štenad generalno žele da probaju sve i to je potpuno normalno i potpuno je normalno da će vas šarmirati pogledom ili već pokazivati trikove koje su do sad naučili sve da bi dobili hranu sa stola. Ali obavezno vodite računa šta im je preporučljivo, a šta ne kada su u pitanju naša hrana, odnosno hrana sa stola koju možete ili ne možete dati. Ukoliko vam se desi da štena štuca poslije obroka, to je potpuno normalno, ne brinite, proći će. Dešava se, jer su prilično halapljivi kada jedu, obično psi koji halapljivo jedu, im se i dešava da nakon obroka štucaju. Budite strpljivi, sačekajte da prođe. Možete pribjeći par trikova kada je u pitanju sporije jedenje hrane, posebno granula. Postoje sada već na tržištu zdjele koje su za sporo hranjenje, mada iz nekog našeg ličnog iskustva ima pasa koji ih odbijaju, ali probajte. Ili jednostavno prije nego što kupite zdjelu, pribjegnite jednom triku da u zdjelu koju inače vaš pas koristi, napravite lopticu od folije ili ubacite neku lopticu i na taj način asocirate psa da jede oko loptice, samim tim da jede sporije i onda se to štucanje može smanjiti, odnosno može se desiti da se uopšte više ne ponavlja, zato što pas sporije jede i na taj način lijepo žvaće i vari hranu. Drugari i drugarice, Baby je uspješno savladala današnje lekcije. Sada spava, tako da je to ujedno i sve za današnju epizodu. Nadam se da ćete do sledećeg gledanja savladati i vi današnje lekcije i da ćete uživati u svakom trenutku učenja sa vašim ljubimcima. Do sledećeg gledanja, naoružajte se strpljenjem, budite uporni i budite srećni i uživajte u svakom momentu sa vašim psom. Gledamo se. Što se tiče ishrane štenaca, u ovom periodu može vam se desiti da štene dosta halapljivo jede, obično halapljivo dosta jedu. Ukoliko primetite da vaš pas štuca, bez brige, sve je to normalno, znači da je samo halapljivo pojeo svoj obrok ili eventualno poslasticu. Ukoliko vam se desi da vam štene hrče, bez brige, samo spava. Hrčeš, ej. Aha, dobro, to ti zbog moje ruke, ne mogu onda te pokrivam, kako ću? Možemo li ovako čekati? Evo tako, eto tako, možete.